adını Hı. elbise doğru Ayten'in evine gidecek değil mi? Evet. İyi, hadi sürpriz olsun ona. Sevindim. Günaydın, hayırlı cumalar anneciğim. Hayırlı cumalar, güzel oğlum benim. İyi misin? İyiyim çok şükür. Ha. Öksürüklerin ne Ama- olacak? Ha yavrum? Öksürüklerin. Öksürmüyorum ki. O gıcık Öksürüyorsun. Bence bir gidelim. o. Yok be, bir şeyim yok be. Vallahi bilmiyorum. Öyle olsa Güzel bir hafta sonumuz olsun inşallah. amin cümlemizin. Boyalarınız geliyor. İnşallah. Çok boş. Ben denize gidiyorum. Git evladım. Bomboş. Ben de soğanları yavaş yavaş doğrayayım. Ha. Bu kapıyı kapalı tut. Hayır, bunu kapalı tutacağım. Onu açacağım size. Ama buna saldır. Hayır, bu burada indirmem. Ha. Aşağı in. Böyle işte. Bunu kapayayım. Ceren yapar bana.